Саныыбын саҥардыы ааспыты, саныыбын ол ааспыт кэмнэрбин, кыталы күн күлүргэтин, киэҥ мүрү чараҥар хаамарбын, ыйдаҥан алыйбыт киэһэти, сөп-сөрүүн нуойар нэлэҥи, сэбирдэх суугунас тыаһыгар Сэрэнэн бигэтэн хаамсарбыт, ыйтыгар туунархай сырдыгар, өйдүбүн аттыбар эн баргын, аныгы модонно буолаҥҥын, харахпар хатанан хаалбыккын, ыйдаҥан алыйбыт киэһэтэ, сөп-сөрүүн нуоҕайар нэлэҥэ, Сэбирдэх суугунас тыаһыгар сэрэнэн бигэтэн хаамсарбыт. Оттон ханнык баҕарар киһи ордук саһаран эрэр киһи бэйэтин доруобуйатыгар кыһаллыахтаах, оннуттан сотору-сотору көрдөрүнүөхтээх дии саныыбын. Биһиги улууспут киин балыыһатын администрацията бу бүгүн маннык ярмарка здоровья диэни тэрийэн элбэх баайы киһи көрдөрө кэлбит. Киһи барыта аппаратка түһэ, куоракка кыайан киирбэт. Онон маннык тэрээһин буолбута биһиги санаабытыгар наһаа үчүгэй. Киһи биллибэккэ да сылдьар ыарыыгын быһаттарыаххын сөп диэн. Мин билигин УЗИга көрдөрөн таҕыстым. Наһаа үчүгэйдик көрөр, үчүгэй баайдык кэпсэтэр быраас уонна элбэх баайы сүбэни аманы биэрэр эбит дии санаатым. Оннуттан салгыы көрдөрүнэн биһиги доруобуйабыт туһугар кыһаллыахтаахпыт дии саныыбын. Бүгүн буолла бу Всемирный день здоровья диэн ананан кэлэн күн суббота күн анааннар бу тоҕустан биир чааска көрүөхтаахпыт. УЗИга аналлыбыт дьоннор бартын көрүөхтээхпит. Бүгүн хас киһи көрдүн? Бүгүн пока кини көрдүм. Баха үлэбит хаҕаланан. Былаан хас болачы онда Медосмотр диспансеризация дьаҥа дьон онно буллаҕына күҥҥэ түүрдүнчү алтонча киһи нагрузка мунар улахан. Уолдан улугар ханнык ыарыы баар? Таас уонна искэн ыарыы ына кэлбэхтэр. Онон бу иккитинчи уон үстэн холо үлэлиэхпиттэн сыл аайы элбии турар. Холобура ити онкология ыарыы искэн көстөн иһэр, көстөн иһэр. Холобура үксэ быар өттүнэн баар буолар. Онно ити бүөргэ эмиэ баар буолар, ноорго эмиэ баар буолар холобура. Бу аппарааттарын төһө улахан искэн көрөҕүн? Төһө ханнык? Мен холобура почти 3-4 миллиметртэн уже көрөн барабын. Көстөр буоллаҕына, аха. Ата бу УЗИ диэн отражающий буоллаҕа дии. Кааска курдук таһаарбат. Ханнык эрэ эттиктэн кини ультразвугу ыытан төттөрү ылан сигнал биэрэр. Онно холобура мэһэйдэр элбэхтэр. Салгын мэһэйдиэн сөп дьон үчүгэйдик бэлэмнэммэккэ иһин кэлэллэр холобура хабахтаах кэлиэхтээхтэрин хабаҕа уһук кэлэллэр, аһаабакка кэлиэхтээхтэрин аһаан кэлэллэр наоборот. Аны дьонтон эмэ улахан тутулуктаах потом тута холобура. Оттон дьэ нэһилиэнньэ туох Активно кэлэн көрдөрөллөрө буоллар. Бу хаппытын олорооччулар мин ханныктар наһаа элбэх этэргэ дылы оҕурсунан, помидорунан, фруктанан аһаан олорбоппут. Үксүн аспыт килиэп, эт буолар. Ону хайдах уларытыаххайын сөбүй диэн. Бу максимально ограничить диэн. Биһи ол аата төрүт халбаһыыны сиэмэн, төрүт мүөтү сиэмэн диэн эппэккэ уларытыаххытын сөп. Холобура, билигин элбэх баҕайы араас сахарозаменителлэр бааллар, араас бу кэмпиэттэр даҕаны атыыланар буоллулар дьэ. Хаһан даҕаны сылдьыбатах мероприятиебар сылдьаммын астынан турабын. Ол курдук биһи улууска быйыл ананан кэлбит кылаабынай бырааспыт Анна Саввична Петрова ыҥырыытынан бу Дьокуускай куораттан анал исписэлиистэр тахханнар бу дьону көрө сылдьаллар. Ити сүрдээх наадалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, киһи барыта ол куоракка киирэн куруук булугар олох ыарыы турдаҕына, сыаны ыарыы турдаҕына, үксэ манна тыа, тыа дьоно биһи рабочай дьон олоробут. Онно куруук баҕардын даҕаны, ыарыйдын да онно киирэн көрдөрөр, эмтэнэр кыахпыт суох. Онон сүрдээх, бастакынан бу сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолла дии саныыбын. Иккиһинэн туран буллаҕына, Анна Саввична бэйэтэ идэтинэн эндокринолог эбит. Ону бу ардьаха үчүгэйдик күнү бүгүн кини бэйэтэ бэйэтин инициативатынан бу туох саахарнай диабеттаахтарга эндокринолог быһыытынан сүрдээх туһалаах лекцияны аахта. Ону мин син ону мана ааҕабын. Ол да буоллар бүгүн олох истибэтэхпин иһиттим, сөхтүм. Уонна дьоннор эмиэ бары олдьахай интириэһиргээтилэр. Уонна инникитин даҕаны бу дьоҥҥо, бу медиктэргэ маннык куруук дьонноругар тыаларын сиригэр умнубакка тахсаннар бу ыалдьар дьоннорун улаханнык соҕуруу хоту эмтэммэт дьоннорго маннык тахсан маннык тэрээһиннэри маннык дьону дьону көрөллөрүн маннык лекция ааҕалларын өссө да салгыы туралларыгар ис сүрэхтэн баҕарабын. Биһи бу быйыл итинник ярмаркалары кварталга биирдэ оҥоруохпут. Бастакы пробный ярмаркабыт бастакы кварталга буолбута хаҕыланыытыгар. Ол ярмарка биһиги рак ыарыыны утары охсуһуу нэдиэлэтигэр түбэһиннэрэммит оҥорбуппут. Онтубут сүрдээх результативнай этэ. Сэттэ туох искэҥҥэ сэрэтиини булбуппут. Онтукайдарбыт билигин ол түмүгэр билигин биһи бастакы квартал түмүгүнэн онкологическай ыарыыны эрдэ булааһыҥҥа биэһэн бырыһыаҥҥа таҕыстыбыт. Бары случайтан өскөтүн инники сылларга 12 эрэ бырыһыан буолар буоллаҕына, раннее выявление диэн. Муус устар сэттис күнүгэр доруобуйа күнэ диэнинэн анааммыт. Ону таһынан нэдиэлэ туох диэн стресс стреһи кытта охсуһуу нэдиэлэ диэн биллэрэммит ол ити кэрчиктэринэн эмиэ бу муус устар аҕыс күнүгэр ярмарка ыытабыт. Суббота күн. Онно специалистар куораттан эмиэ кэлэллэр. Ультразвуковое исследование наада буоллаҕына анализтарга ыытаммыт рынок эрдэ стадиятыгар булааһыҥҥа.